Kha tu zong a voi thumnak Gospel Ministry min in kan Bawipa Jesuh Khrih thawngṭha chimnak caan ka neih caah hin kai lawm taktak. Sakep le anav le nan hong lengmang nan re thei. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih nan dawt ruang le kan Bawipa Jesuh Khrih a rian ca teimaknak nan neih ruangah a si. Nan cungah kan Bawipa Jesuh Khrih vel le daihnak cu um ko seh. Khan Pathian bia kan lut colh lai i ka chim zunzan bal lomi ka thinlung ah a rak um peng tawnmi Cathiang ka rel tik le Baibal ka rel tikah ka thinlung a ka tawng ngai lengmangmi kong hi chim ka duh. Cucu zeidah a si tiah kan Lai evangelist tampi nih biatak tiah an chim lengmangmi hi biatak cu zeidah a si timi kha van hrilhfiah tlawmpal te ka duh i ka hin biatak timi cu Timote cakuat pakhatnak a lian pahnih a hme pali ah mi vialte khamh an si i a ti. Biatak an hngalhnak ding kha Pathian nih a duhmi a si a ti caah a zeidah a hmasa ti ahcun khamh kha a hmasa. Biatak hngalh lo zong ah hin khamh khamh cia si khawh a si ko. Khamh viar kan si. Asinain khakha lawng khan a za lo i biatak hngalhnak ding kha Pathian nih a duhmi si tiah fiang tein Pathian bia kan hmuh caah cucaah cun si kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Johan 8:32 ah khan biatak cu nan hngalh lai i cu biatak nih cun an luatter hna lai a ti. Le siah biatak cu zeidah si tiah hin ia le um tawn. Biatak cu zeidah si ti tikah hin Baptist background paohpaoh nih hin cun le hi high church deuh paoh nih hin cun biatak cu Jesuh a si an ti ko. Le a hmaan. Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si ti caah khan Jesuh cu biatak cu si ko. Sinain fundamentalism pawl nih biatak cu zeidah a si ti tikah cun biatak cu John thawngṭha 17 ah khan Jesuh thlacamnak ah ka pa na bia hna cu biatak an si i a ti. Na bia hna cu biatak an si ti caah hi Bible hi biatak timi cu Bible hi a si an ti. I khati khan hmuh ni ngai dang phun hnih in a um. Cun Pentecostal Charismatic pawl nih a si nai sai lo. Biatak cu thlarau a si an ti ve bak. Le cu biatak cu thlarau a si an ti Johan thawngṭha 16 chungah khin na bia hna cu biatak an si a ti. Cucun a hong nolh i biatak thlarau cu nan sin a phak tikah ti si. Biatak thlarau kan Lai holh hi vei alingka Kawl alingka bantuk te si. Kawl alingka ah khin alingka kan rak cawn i tang kua hrawnghrang ah hin Zupaka alingka, upama alingka, cucun wingka wuti alingka, a teihtara wuti alingka tiin Kawl nih alingka pali an nei. Cu alingka pali an neihmi ah cun biatak thlarau timi hi zupaka alingka kha ai lomi si. Zeicahtiah Vei ah hin Metta Yisin timi bioscope zatka ka rak zoh. Le cucu Metta Yisin cu Khintan nu le vei an rak si. Ngiwin an rak si. Le mah cu zatka ka zoh hnu pi ah cun. Tamu ah ka vang um hnu ah khan cu mah cu zatka ka zoh cu 1968 Tawngnuin ci tangkua ka cawn lio si. Cun 1972 ah Tamu ah cozah rian ka ṭuan i Morei ah Arajana timi cucu ka zoh. Le cu Arajana zatka ka zoh lawng in cun Metta Yisin timi zatka kha Arajana timi kala zuksin kha kawpi an ku i Kawl zatla nih an lehmi si kha ka theih. Le cucu ka van chim duhmi cu Metta Yisin ti si. Le Metta Yisin cu sakalung pakhat si i Zupaka alingka a si. Le Zupaka alingka timi cu tarikan bantukin khin tarikan cu tungnang i tarikan cu a zeipoh ai lo. Cu bantuk in a zi chin zong ai lo i a zi tuat zong ai lo mi pawl kha zupaka alingka an ti i biatak thlarau timi zong hi a zi chin zong ai lo. Cucun a zi tuat timi a zeizong te ai lo mi si le biatak thlarau a ti tikah biatak cu thlarau si thlarau kha biatak a si tinak si caah Pentecostal charismatic nih hin cun biatak tham cu thlarau pe si ko cu thlarau neih lo ahcun biatak hngalh khawh a si lo ti si le thil phun thum in a um thil phun thum in um i van ruat cio na ko law ha biatak cu zeidah a si hnga timi hi sakep zong van in hal hmanh ning law na nai lak lawh ko la Jesuh nih ka sia ti ve bak cu na bia hna cu biatak ti ve bak si siloah biatak thlarau cu nan sin a phak tik ah biatak chungah an luhpi hna lai Bawipa min thangṭha ko seh biatak thlarau cu nan sin a phak tik ah biatak ah an luhpi hna lai khani khan lam a kan hruai lai ti kha a si i cucaah cun Pathian bia van zoh hmasa u sih law Pathian bia hin biakam hlun paohpaoh ah hin zoh tik ah biakam hlun paohpaoh nih an kut dong i an sawhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtah a si. Cucaah cun a phi chuah ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi kei cu lam le biatak le nunnak ka si te ko hmanh seh vailamtahnak i a kal lo ahcun biatak a tling kho lo. Cun hika hin na bia hna cu biatak timi hi Pathian bia paohpaoh nih hin vailamtah hi sawh hlah selaw hi Pathian bia hi Pathian bia an tling hnga lo. Midang Bible zong khi Buddha Bata Bible hna zong silole Muslim pawl an Quran hna zong khi thil ṭha ṭha tampi ko la ṭha ko hnga. Sinain kan nih Khrihfa nih Bible ah kan i neihmi te hi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih misual a kan tlanhnak zeizong te tlamtling te a tuahnak vailamtah kha a sawh. Genesis ngan pathum he hlei nga hna ahcun kha a ti le rul chiat a ser. Cun rul nih minu in hrinmi kha a kedil cuk ai tim la la ti. Cu minu in hrinmi nih cun rul nang cu na lu an rial lai timi cu Bible ah a voikhatnak bik vailamtahnak biaphuan a si. I hmun dang ah tampi a um. Cun Exodus te hna ah Passover lamb ti si le Lanhtak puai ah an thahmi tuu Lanhtak puai an thahmi tuu kha Johan nih khe zoh hmanh u vawlei sualnak a kalpitu tufa ti kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak a thihnak kha si i hmun tampi ah Exodus hna an um ko. Leviticus te hna hi Pathian zeitindah biak ning a si ti tikah mah cu biaknak kha biaknak ti raithawinak ah khin sin offering sual raithawinak hei ti te hna bantuk cucun peace offering daihnak i remnak timi kha vialte rai an thawi tikah khin an thahmi sathi a dihlak nih khin kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak kha sawh duh thotho. Cun tahchunhnak ah Numbers te hna ah cun number cauk hna khan Pathian nih Moses kha kha rul nih a cuk hna tam tuk an thih tik ah an damnak ding caah zeidah a tuah ti ahcun anmah nih an huat bik mi a thattu hna rul kha dar kha rul ah siam ti si le dar rul cu dar rul cu an tar i khakha a zohmi paoh damnak an hmu ti si le dar rul kha kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtah hmuhsaknak an si. Vailamtah lawng te kha an sawh duhmi khi a si ko. Cun Deuteronomy cauk te hna ahcun Deuteronomy a ngan pa 21 kul a hme 22 23 hna ahcun thingkung cung i thlaimi minung paoh paoh cu chiatserhmi an si a ti. Le vailamtahnak hi chiatserh ah a cangmi si le mah kha chiatserhnak kha kanmah nih kan in dingmi chiatserhnak vialte kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak an thlainak thawng in a kan tuarpiakmi langhnak ding kha cucaah cun kha Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy an zaten kha Pentecost hna nih khan kha an sawh duhmi lawngte kha si le Joshua te hna zong nih kha Jericho khuakulh a lak lai ah Rahab hlawhhlang nu kha asiloah chingchiahnak te kan tuah lai an ti. Chingchiahnak te hri a senmi te an rak tuahmi kha zong nih khan vailamtah kha a sawh duhmi khi si le Pathian bia biakam hlun paohpaoh nih hin vailamtahnak a sawh lomi Bible an um lo. Salm cauk te hna ahcun hika hin Salm 22 nak hna le bang hi cu the Messianic Psalm ti an ti i Salm 22 a me 14 hna hin cun ka ruh vialte ka hliahhlok vialte hi an tlong dih a ti. Ka lungre theih tuk caah hin ka thinlung hna cu khuailul a zut bantuk khin an zu dih a ti, an ti dih a ti. Khakha zeidah a chim duh ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak hi a kal lai zan i Gethsemane duhmi thla cam i a thlan thi a chuah kha kha mah kha bang te hna vailamtahnak lawng te kha an sawh duhmi si le prophet Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel an zaten vailamtahnak kha an sawh. Cun minor prophets timi vialte 12 nih khin vailamtahnak an sawh dih an chim dihmi si i Biakam Thar ah kal usih law Matthai, Mark, Luke, Johan nih hin vailamtahnak lawng te kha an sawh ko. Cucun hika hin lamkaltu cauk kan zoh tikah lamkaltu cauk zong nih hin vailamtahnak lawng te kha an chimmi kha an si. Cun Rom cakuat te hna lebang khi cu vailamtah kong lawngte a si. Kan minung lun cu Khrih he vailamtahnak ah khenhchih in a um cang ti kha kan hngalh. A ti bantuk lawngte vailamtahnak ah an van kir hnawh ko. Korin cakuat kan zoh tikah Korin cakuat pakhatnak lian pakhat hme 18 hna ahcun vailamtahnak cu a tlau lio cuahmah mi hna caah cun hruh phung a si a ti. Pakpalawng a si. Hmanhsehlaw khamh lio cuahmah mi kan nih caah cun Pathian ṭhawnnak mual a si a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Khati khan Galatia Galatia cauk hna le bang ah cun Galatia ngan pahnih hme pakul hna le bang ah cun kei cu Khrih he vailamtahnak ah khenhchih ka si cang a ti. Asinain ka nung atu a nungmi hi cu keimah ka si ti lo. Ka chung i a ummi Jesuh Khrih tu kha a si ti le vailamtahnak lengmang kha Biakam Thar nih a sawh duh. Cun a ngan paruk a me 14 hna ahcun phorhlawt pi ding zong zeihmanh ka nei lo. Vailam dahnak dah ti lo cu zeihmanh phorhlawt pi ding ka nei lo. Paul ai fiang tuk le ka te kan in chim le ka van chim duhmi cu Pathian bia paohpaoh nih hin na bia hna cu biatak an si le timi paohpaoh hi Bible paohpaoh nih vailamtahnak a sawh lomi Bible an um lo. Cucaah cun Bible bia cu vailamtahnak in biatak a tling ti kha tette a piah ko caah hin Bawipa min thangthat in um ko seh. Bible bia loin kan nung kho lo. Bible kan rel tik ah Pathian bia nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah zeidah a tuah timi kha tam deuh chin lengmang kha a kan hngalhter. Cucu pakhatnak sisehlaw pahnihnak ah cun ha Jesuh nih keimah cu biatak a timi ah hin teh Jesuh hi zeitindah biatak Jesuh nih ṭha tein a nun chungah hin a mit sir te a ven pengmi cu vailamtahnak a si. Vailamtahnak hi zeitik hmanh a ruat loin a um kho lo i amah zong nih hin a ve a chim pah lengmang ko. A chim pah ṭualmal. Jesuh nih Mark ngan pariat me 31 hna ah hin kha thah ka si lai nithum hnu ah ka tho ṭhan te lai a ti. Khakha hme 31 ah. Nain Peter nih ah ziah cuticun si hnga lo a van ti le Jesuh nih Satan a ti. Peter kha Satan i thawn a ti. Minung ruahning le Pathian ruahning cu ai lo lo a ti. Cucaah cun minung ruahnak lawng in cun vailamtahnak cu a theih hrimhrim in theih khawh a si lo i biatak kan timi kan hngalh timi ah vailamtahnak kan hngalh lo ahcun biatak hi kan hngal kho hrimhrim lo tinak si le Jesuh zong nih biatak amah he a tlin lai nak ding cu vailamtahnak ah khan ka kal lo ahcun a tling la lo ti a theih ko theih ko. Cucaah zawn ngan pathum me leili hna cun amah Jesuh hrimhrim nih a chim ciami cu zeidah a si tiah Moses nih dar rul cu a thlai bantuk in mi fapa zong he thlai a si ve te la a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Khalo ah khan cun ka rian ai lim kho lo. Khalo ah khan cun mi vialte khamh an si kho lo. Khalo ah khan cun biatak zong a tling kho la lo ti hi Jesuh nih fiang tein a theih dih ko caah hin kan Bawipa Jesuh Khrih biatak a tlinnak taktak cu lam taktak a tlinnak taktak cu nunnak taktak a tlinnak taktak cu vailamtahnak ruangah hin a si ti kha pahnihnak ah chim ka van duh i cun a pathumnak cu thlarau biatak thlarau timi te kha chim hi ka van duh i thlarau hi biatak kan ti tikah hin Thiang Thlarau nih hngalhternak, Thiang Thlarau nih fianternak a um lo ahcun zeitik hmanh ah biatak hi kan hngal kho lai lo. Ka hin Paul nih zeitindah a ti ti ahcun Korin cakuat pahnihnak lian pali a hme pali hna ah khin hi vawlei khuazing a ti. Hi vawlei khuazing Satan nih hin a ti. Nan hngalh khawh lonak ding caah hin nan thinlung mit kha an cawtter hna a ti. Le kha thinlung mit a cawmi kha Pathian bia nih a ceuh i Pathian bia biatak kan hngalh i Thlarau nih a fianter lo ahcun zeitik hmanh ah kha kha biatak kan hngal kho lo. Cucaah cun biatak Thlarau cu nan sin a rat tikah biatak ah an hruai hna lai a ti i Thiang Thlarau zumtu mi kan sin i a rat tikah hin biatak ah lam a kan hruai. Hallelujah. Le amah belte Thiang Thlarau nih vailamtahnak hi lam a kan hruai tikah hin vailamtah van lam a si hlan kan sak kei zong nih ka duh ngai ve mi a si ko. Le a cheukhat cu lamphei lawng lawng kal he kan duh. Lamcho zawh hi kan duh lo. Atu Laimi tampi Rengkun ah Pathian rian ṭuan kan ra. Ṭha kai lawm tuk Laimi. Pathian zong nih ai tlak lomi pi kha tlak ah a kan siam caah hin rian kan ṭuan kho. Hmanhsehlaw A harnak taktak hi kan hrial deuh. Jesuh nih ai tinh bikmi cu Khrihfabu kong a si. Vailamtahnak a kal hlan ah Khrihfabu kong. Hi lungpi cungah hin amah Khrih cung lila ah khan Khrihfabu ka dirh lai cu mithukhua le sual rianṭuannak nih an tei ti lai lo ti kha fiang tein a chim. Khrihfabu dirh timi church planting ministry a har ning he church planting ministry hi a tlaimi ka si ve le Pathian dawtnak in atu Shanram te hna cucun Mandalay tai hei ti bantuk i Kawlram Laifang hei ti cucun Munpi ne Kayapi ne hei ti bantuk hrawnghrang ah hin Rangoon area church planter tatana piu tampi kan thlah hna le an har ning le an rian ṭuan ning a har ning keimah zong nih an cai thla van cam peng a har ning va veh a hau va vat a hau tangka dih minung tha dih a hau. Cu pinah cun an lahkhah an ei ding thlacam piak an hau. Tlawmpal ah kan inn hlanmi kan i ṭhial lengmang le thlarau tlau kun tlaihmi nain vai inn hmun a hau. Inn hmun a zei si zongah tiah cawknak ding he tiah fund kan raise. Kan van cawk. Cu khawh cun ee a saknak te ti si. Khakha saknak kan van damh piak hna. Cu hnu zong ah cun ee zei si zong ah kanmah tein thawhlawm kan nei kho rih ṭung lo le hi an ti, todan an ti, keyboard an ti, a hme te tiang in. Cu hmanh cu Khrihfabu bu khat dirhnak ca lawng hi a si. A dang tampi bu 40 bu 50 dirhnak bu 100 dirhnak tatana piu thlahmi hna ca zeitluk in dah a har. Kha bantuk harnak lei kha Laimi nih hin kan i tinh deuh lo le Rengkun i um i zeimaw ti a ministry a cawngpiah deuh ṭung i a nuamhnak lei deuh a lam phei deuh lawng zulh i rianṭuan kha mah khakha vailamtah lam zulh cu si deuh lo. A thluachuahnak lam zulh lawng si le a biatak hngalhnak taktak kha a si deuh lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nih lam a kan hruai tikah hin zeilei ah dah lam a kan hruai ti ahcun Paul nih a hngalh tuk. Filipi ngan pakhat a hme 29 ahcun kha hi Bawipa ram kan kalnak caah hin a zumh lei lawng si loin a tem innak zong a si chih ve te. Cucaah cun service timi ah hin cun a rian kan ṭuannak ah hin cun ar ve hrimhrim la singkhaw mu challenge a um la ti hi kan theih hrimhrim a hau. Le kha theih bu tein kan i timhlamh bak kha a hau ve. Le cu Thiang Thlarau nih cun zeitik hmanh ah hin a olnak pipi lawng ah hin lam a kan hruai lo. Vailamtah lam tein Thiang Thlarau nih cun lam a kan hruai i vailamtah lam cu a ol tukmi lam a si bal lo. Vailamtah lam hi a nuam tukmi lam a si bal lo. Thiang Thlarau nih lam a kan hruainak te cu vailamtahnak ah hin lam a kan hruainak si caah Thiang Thlarau zong hi biatak Thlarau a sinak cu vailamtah lam te lam a kan hruainak hi a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha tam tuk ka van chim cang i caan vialte ka van lak i cucaah cun biatak kan timi cu zeidah a si? Biatak kan timi cu Jesuh cucun Pathian bia cucun Thiang Thlarau kha an pathum hna i an rianṭuannak cu biatak timi zeidah a si? Biafang pakhat lawng a phi ka pek si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak hi biatak a si ti kha a phi ah van chim ka duh. Bawipa min thangṭha ko seh. Le cucaah cun cu vailamtahnak kong biathli biathup kan theih lo a si ahhin cun Khrihfa kan si ko nain biatak kan hngalh lo caah thil rit ngai he kan um la. Vailamtahnak cu tahchunhnak ah Baibal ca tampi kan thei, kan rel, kan baihat dih ngawt. Asinain a thei lomi le a rel lomi kha kan van chimh tik hna asilole hmun khat i kan to tikah maw kan nihsawh deuh vak hna. Kan theihmi kha kan thinlung ah uanthlarnak te a um. Mah khikhi vailamtah lam a si lo le Farasi mi hna Jesuh i a huat ngaimi hna ka si le cunak cha cun kan theih ngai ko zong ah hin a thei lomi kha aw zaangfahnak thinlung he thei ve hna seh le cu timi zawn ruahnak he khati khan khati thinlung kal lengmang. Tahchunhnak ah mi kan bawmh hna kan ti khawh tawk te kanmah zong hi kan bawmh ngai ve ko hna hi sa tung tung nih a theih ko. Laitlang lei zong khuazei lei zong ah timi tete asinain Facebook ah tin hlah u ka ti. Facebook ah tin hrim hrim hlah u ka ti. Tuchun ni tiang Facebook ah mi kan bawmh mi hna zeitik hmanh ah a thei zong mi nih nan thei lai lo. Bawipa Pathian nih a theih ko. Bawipa min thangṭha ko seh. Le kan van chim duhmi cu biatak kan hngalh ahcun mi kha dawtnak thinlung kan nei hna i kan va ṭhenh tik hna ah khan nikhat khat cu amah nih a ka ṭhenh ve te la timi ruahchannak a um hrimhrim lo. Mah hi ka ṭhenh khawh ka pek khawhmi hi aw Bawipa thawng in a si. Caan ṭha va si a va si hringhran dah. Very good opportunity timi hi Pathian nih lam a ka on piak Pathian vel thawng in a si timi te he van pek i an kan pe kho bal ti la lo timi zawn ah khan i lawmh taktak ding si. Pathian nih rian ṭuan timi a khati bantuk tete kha biatak nun biatak pemh timi tu khi cu an si le phorhlawtnak ruamkainak mi va hnahchuahnak cucun mah zawn lawng i ruahnak te hna thil vialte kha kha vailamtahnak biathli biathup biatak ahcun an lo dih cikcek i mi zawnruahnak mi va dawtnak kanmah lei kap ah lungsaunak thinfualnak vialte nih a teimi kha Paul nih a theih tuk caah cun kai phorhlawtpi hrimhrim ko lai a ti. Zeidah kai phorhlawtpi lai ti ti ahcun vailamtahnak dah ti lo cu zeihmanh phorhlawtpi ding ka nei lo a ti i vailamtahnak biathli hi a tlau lio cuahmah mi hna caah cun hruhphung bak a si. Hruhphung a si. Asinain khamh lio lengmang mi hna kannih kan caah cun Pathian thil ti khawhnak ṭhawnnak mual a si a timi hi a rak dik tuk hringhran ko i cun pakhat te van chim ka duhmi cu service a rianṭuannak kongah khakha a harnak lei kap kan in ve ding kan tuar ve ding a si ko nain thawngṭha tukmi pakhat lunglawmh awk tuk a simi cu vailamtahnak ah hin Pathian nih bia kan kamhmi vialte a tlinter dih. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kei cu Israel mi hna an damtertu hna Pathian ka si. Exodus 26 ah a ti. Cun Salm 107 ah cun a bia cu a van thlah i a bia thawngin damnak kan hmu a ti. Isaiah 53 4 5 ah cun kan zawtnak vialte cu amah nih ai kalpi cang a ti. An tuknak vual in damnak kan hmu a ti. Kha vialte kha kan taksa damnak kong ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah ek cik cek tein a ṭuan cang i nolh ding pakhat hmanh a um ti lo. Hallelujah! Khakha thawngṭha a si. Kan zaw bal la lo ti hi cu si lo cu. Bible nih na zaw bal la lo ti a bia kan kamh lo. Dam lo cung kut an chuan lai an dam lai. An tuknak vualing damnak an hmuh timi cu kan zawt caah cun si cu. Le kan zawt zongah zumtu mi cu tlawmpal te kan zawt zongah kan Bawipa Jesuh Khrih min kha min sunglawi bik min vialte lakah min sunglawi bik min vialte lakah a ṭhawng bik mi min vancung ah seh vawlei cungah siseh ahohmanh nih tei khawh lomi min kha dawh a lak tein khuazeika hmun paoh ah. khuazeika caan paoh ah hmannak nawl kan neih cu khakha vailamtahnak thawngin a si i kha biatak kha kan caah thawngṭha ngaingai a si i cun teh kan ei awk kan din awk kan ṭhutnak kan tonak kan i fenh awk kan i ai awk ah teh phan ding hrimhrim a um lo. Zeicahtiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah exchange kan sifahnak ka ai lak bak a rumnak ka a kan pek bak cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Korin cakuat pahnihnak si lo Korin cakuat pahnihnak a lian pakua a me pariat ahcun Jesuh cu a rum ko nain sifak ah ai cang. Cuti sifak i ai cannak cu amah a sifahnak thawngin khan nannih kha nan rumnak hnga ding ca a si a ti. Hallelujah. Le kha biatak theimi hna vawlei cungah i Pathian nih a hman ngaimi minung hna hi millionaire lawngte an si. Khikhi a ningcang lo i sipuai an tuah ruangah a si lo. Pathian biakam ṭha tein ruah caah a si. Kannih cu millionaire timi kha ka duhmi a si lem lo i kannih hi a rianṭuannak ahcun harnak ing la kan tong la sihmanhsehlaw kanmah pumpak kan innchungkhar nunnak dihlak ah khan Pathian nih Jesuh Khrih in vailamtahnak ah a lim cang i ek cikcek te na kan tuahpiak cang i biatak kan hngalh caah phan awk zeihmanh um ti lo tein a rumnak ai hrawmmi zong kan si ve ti kha chim ka van duh i a donghnak bik ah hi vailamtahnak biathli biathup hi Pathian bia zongah rak zo thiahmah ve u law thla nan cam tik zongah Bawipa kan hngalh khawh lomi hi Satan nih kan thinlung chungah muihnak in a thuhmi vialte hi na Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin na biatak vailamtahnak hi phuang ko tiah mah hi biatak ah an ṭhang chin lengmang hna u sih law ti sawm bu he dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Hi vawlei cung ka sem ka in damnak ṭhawnnak a ka petu zeidang si lo Bawipa nangmah lawng na si. Hawi nih conglawmh ka ton caan zong keimah fimthiam ruang a si lo. Bawipa ṭhatnak, Bawipa dawtnak thawng an si. Zeizong te hi Bawipa dawtnak le zaangfahnak velngeihnak thawng lawng i a cawlcang minung ka si. Hi vawlei ka nun chung bochan awk ka ngei lo. Bawipa nangmah lo cun ka nun tlam a tling kho lo. Nunnak Bawipa. Sualnak chung i ka um caan.